Ya, inilah. Merdeka, merdeka. Hai. Nggak usah, Bang, nggak usah. Bang, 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 Bang. Weh, pinggiran, weh, pinggiran. Oh, no. Kita mau masuk. Hai. Hai, guys. Jadi kita dari SMA 1 Pringgabaya. Jangan lupa ya, subscribe channel di bawah ini. Dadah. Hai. Kak, saya mau dong jadi channel YouTube. Kak, dia mau yang itu. Narsis, Cok. Salam. Salam, salam, salam. Weh, dong, nengke Samuel, pedih. Maju, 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 maju. Jari ya. No, leq mudi. Ini ya. Ini aja Bapak Dokter bekacamata ini aja. Oh, iya. Sama nih paling lalahan. Pak Guru sudah luar biasa, dari udah SMA Negeri 1 Pringgabaya luar biasa. Beda dengan yang lain. Ibu SMA Negeri 1 Pringgabaya, merdeka. Jangan lupa fokus ya. Kalau nggak fokus, jangan lupa ganti ya. Atau nanti bantu dengan apa? Cuma 5 juta saja. Sudah mendapatkan Iya. Bantuan dari Bapak Afif, ya. Ternyata alunya sudah jadul. Boleh diganti dari Vincent, ya. HP baru, yang baru, Reno 8. Ini yang sering dipakai HP jadul tuh, mari mampir di Vincent, ya, Vincent. Takut sedangan. Jangan lupa tonton kami.